Ketemu lagi. Liatin gue dong. Gue cakep nggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sahabat Maing. Kali ini saya mau menayangkan sebuah pagelaran lenong. Oke. Pagelaran ini, pementasan ini saya dedikasikan buat almarhum Bang Madi. Ceritanya begini. Alkisah ada seorang pemuda yang dulunya susah, terus dia kawin sama janda dan hidupannya berubah. Suatu hari dia pamit sama istrinya atau sama bininya, dia bilang mau beli tanah di suatu tempat dan juga nagih kontrakan-kontrakannya. Hasil ada sesuatu yang membuat berubah. Apa coba? Selamat menyaksikan. Ceritanya di sini saya jawara sebenarnya. Madi anak Gang Kelor, rumahnya panggung madepnya ngalor. Madi nggak pernah takut sama kelor, yang dia takut sama kolektor. Kalau gua kagak ngumpet, motor gua hilang. Kolektor biar kagak galak sih ngambil motor dia. Punya bini 3, mati 2. Yang ngatuh mati lagi nyengit rambutan ketiban duren mati. Dia nggak tahu ada duren nginep di pohon rambutan. Yang ngatuh lagi mati lagi nyambel. Lagi nyambel kaget kentut mati. Sekarang bini saya bukan orang sini, orang Jerman. Bu, bukan Jerman luar negeri, mana jereng gak punya preman. Aduh. Kawin sama janda, numpang hidup, alhamdulillah sih, doyong-doyong dikit juga. Punya ponakan atuh, sabar, blader minta ampun. Mio habis 3 bu, si sabar. Ponakan saya, mio rebus, mio goreng. Sekarang kemana kau nih? Bar, bikin gua kopi bar. Bar. Ya ilaha illallah. Pengen dikata penipu lah, pengen dikata orang yang bertobat. Ngapain lu? Tolol pakai nanya ngapain? Kayak orang-orang kagak ngerti kali gue. Emang lu Islam? Emang gue Inggris deh. Gak Islam. Emang sunat? Gak sunat, masa gak sunat? Iya ya, ya waktu itu lu sunat pakai rautan pensil ya? Lancip amat. Pakai rautan pensil, gue mau sembahyang Jumat. Bego. Ini malam Minggu tolol. Nah, ini hari apa emang? Ya malam Minggu sholat Jumat. Emang nggak boleh nginep di masjid? Emang kosan. Ada bapak kita. Tuh, ini beliau-beliau nggak kenal lu mah beliau-beliau nih. So ngerti lu? Ah, tolol. Emang apaan kalau beliau? Beliau yang buat nyuci yang warnanya biru. Itu mah beliau. Bilang aja banyak mereka. Ya sok tahu mereka apa mereka. Itu yang jalannya kenceng ngetanin. Lu balas dendam deh. Ya lu gua disangka jalan sama blau. Ya lu mau kereta. Emang lu sholat? Sholat dong. Kalau nyuruh orang sholat ibadah apa dosa? Ibadah lah. Dosa bego. Kalau yang bego lu apa gua sih? Lu rajin sholat? Lah sholat. Kalau nyuruh orang sholat ibadah apa dosa? Ibadah. Dosa. Dosa dari mana? Coba lu sholat. Sholat gua. Ya. Ini sholat nih. Allah. Bar, bikin gua kopi bar. Bar, kopi kayak. Lu bego deh. Lu sholat disuruh bikin kopi. Karena dosa nyuruh orang sholat tolol. Ya bukan begitu maksud gua tadi. Nih orang lagi diri. Eh lu ngapain tong? Nggak ngapa-ngapain udah jauh lu sholat tong begitu. Itu yang ngajak namanya bukan nyuruh, goblok dikawatin. Ya kenalin Pak, saya orang goblok. Terima kasih. Ma bapak udah meninggal. Bapak udah meninggal. Ma udah. Ma oh, sama duluan malah. Lu sayang bapak lu. Lah sayang orang tua mah. Lu kok nggak ngikut? Mati gila kali ya. Lo orang tua meninggal mah kagak ngikut mati. Apa katanya sayang? Lah iya itu mah sayang. Lu selama malu meninggal, bapak lu meninggal, lu sering doain orang mati. Doa, lah doain lah sering gua mah. Dosa itu. Wah, dosa dari mana sih? Agama Islam ngajarin begitu. Nih kita nih misalkan udah meninggal kita kalau misalkan habis Jumatan kita ke kuburan kita doain orang tua kita misalkan. Boleh itu mah. Ini Lu sering doain orang mati. lah sering kita ke kuburan. Salah dosa. Doain orang mah yang baik-baik, panjang umur, banyak rezeki. Ini doain orang mati. Dosa itu mah bang. Otak orang hidup disuruh mati. Gila. Ini namaku cadangan sabar lah ganti ah. Udara tinggi mah lo. Sabar singkatannya apa? Nih ini orang sini juga nggak tahu nama kenapa aku dipanggil Sabar. Gua ngomong pakai aku. Walah, di Bekasi aja keder. Udah lama agak main kemarin Madi. Sabar kata orang tua gua per huruf ada artinya. Apa-apa? SABAR. Ya. S-nya. S sholatlah sebelum disolatkan. Oh iya, bagus bagus bagus. Nah iya dong. A. A. Al-Quran jadikanlah pedoman hidupmu. Nah kalau B gua tahu. Apa? Bokir lah bapak lu. Bukan itu Madi. Ada B-nya. Ya, tapi bukan B-nya, bukan itu. Apa B-nya? B-nya. Lah masa jadi bokir bapak lu? B-nya bawalah keluarga, istri dan anakmu ke jalan yang diridhoi. Tuh. Iya masa bawa ojek. Ya bukan. Terus A, A. Allah adalah Tuhanku. R. R. Rukun iman dan Islam yang harus kita percayai dan kita laksanakan tuh. Terima kasih. Terima kasih. Terima Kagak kasih. disangka tukang somai bisa ngerti. Iya, gua tukang somai. Lu kan sama susahnya kayak gua dulu. Makanya manusia mah nggak bisa dilihat begitu. Oh, iya. Sekarang susah siapa tahu tahun depan senang. Iya, lu mah udah senang, gua mau menyaksikan orang susah. Tapi lu mah tetep aja aki lu di bawah gua deh. Tapi lu pengen kaya. Pengen gua kaya. Lu tinggal di mana? Tinggal di daerah Jakarta sekarang. Kampung Dukuh. Kampung Dukuh. Ya modal dikit tuh cuma 10.000. Lah, kok modal dikit? Tahu lu ngomong, lu kemana sih tuh? Kalau pengen kaya modal 10.000. Lah, nggak murah amat. Dari Kampung Dukuh lu naik Kampung Rambutan. Kampung Rambutan. Dari Kampung Rambutan naik ke Ragunan. Ke Ragunan. Di situ lu masuk pengen kaya apa? Ini gua mau nanya siapa nih? Ma pengen kaya? Saya rumahnya Kampung Dukuh. Naik ke Kampung Rambutan. Dari Kampung Rambutan ke Ragunan. Nah di Ragunan situ masuk, lu pengen kaya apa? Gua pengen kayak Moses masih. Jalan bener. Katanya pengen kaya lu. Lah itu mah kayak binatang itu mah. Ini lu bukan kayak pengen kaya apa? Ya lu jangan pakai lagu begitu deh. Lu mah nggak ada apa-apanya sama gua. Gua pengen tanya sama lu nih, ini jalanan nih, jalan raya nih. Apa? Ada mobil angkot. Nah. Mobil angkot penumpangnya empat turun, empat orang. Iya. Turun di depan itu ada dua orang, tinggal berapa? Dua. Tinggal dua. Iya. Jawabannya bukan itu gue tanyanya. Siapakah supir angkot tersebut? Mampus, mampus lu. Supirnya si Ucok. Loh, kalau lu bisa main begituan. Tadi di sini ada palang pintu. Ada tari-tarian Betawi. Batu. Ya. Ada bidadari mandi. Oh, maksudnya? Ini loh ada bidadari. Bapak pernah main batu, Pak? Ya. Ada bidadari mandi katanya. Mana bidadarinya sih? Nggak ada. Nggak ada. Di dalam kali mandinya. Ilok udahan. Nanti gila kali. Ini ulang tahun Bekasi yang ke-21. Ke-21. 21. Iya. Kan ada pantunannya. Ini alhamdulillah budaya kita ditampilin, Bang. Iya. Ada pantunnya bawa hantaran pakai roti buaya. Pakai roti buaya. Rotinya enak kalau kita isiin keju. Enak diisiin keju. Kita harus jaga seni dan budaya. Iya. Biar budaya kita semakin jaya dan maju. Oh, gitu. Tukang-tukang apa yang nggak kenal bulan? Tukang bakso. Salah. Tukang somai. Iya. Tukang somai. Bener. Dia kok teriak mai, mai. Kita buat sama gua. Wow. Ini pakai panci mau ngapain emang? Lah, gua mah jawara. Oh, bisa silat dong. Buset. Gua takut sama kolektor doang. Punya utang berarti itu. Dalam. Salam. Ini dia. Ini anak Haji Mari kan? Iya. Yang banyak bengek yang apa? Masa? Perasaan gua pantat gua kekedutan dia omong-ngomongin ya sama gua ya. Ini. Bokir. Bini. Bokir. Istriku. Bokir. Nih, bokir. Bokir. Nih, bokir. Wow. Lah gua anjing ini. Ini bininya kagak urusan loh. Ini bini gua waktu itu gua nikah di PLN. Gila kali nikah di PLN. Nikah di PJKA, mati. Emang kepala kereta. Nih. Orang susah jangan pada ngomong aja. Ini mama. Jangan pakai di mama, dilelek aja. Mukanya kagak pantas pakai mama, mati. Mami mama. Kata aja lu sirik kalau lu nggak laku-laku ya, Kir. Lu kakir-kakir wae lagi lu. Ada gua sini lu. Dulu bang, saya minjem sekarang. Lu ngomong-ngomongin emak gua, katanya emak gua bengek, emak gua nggak bengek, tahu? Apaan mak lu? Lu baru nyampe tong, iya mak, sini tong. Emak gua pakai rem cakram. Emang motor. Kan. Bukan nih bengek dulu bang. Emak gua nggak bengek, sabar. Ngapa? Ampun. Dia Sama bengek. banget. Dia bengek juga. Ah, Bengek juga. sabar mah nggak bengek, asma. Tadi apa beli buka-buka ya? Kalau lu bengek cari dandang yang dari Kuningan. Nah, dia kan orang dulu ini kan. Nah, itu ada Kan agak pituannya. jarang. Iya, dandang. Dandang yang dari Kuningan. Iya, yang panjang. Iya. Itu buat obat bengek. Gosok pakai abu gosok. Pantatnya. Pantatnya. Pantatnya digosok sama abu gosok. Iya. Terus? Kan relek. Iya. Ya udah. Obat bengek tuh. Dandang. Lah iya buat obat bengek. Gua bilangin dandang. Gila. Itu dandang kalau udah ngerelek lu buang kaca. Tuh mata lu yang gede dikacain. Au, ah. Sabar. Ini lagi ngomongin apaan emang? Mam, mau susu. Gua kopi pahit. Lu luak ya, luak. Ya, kopi. Luak, luak. Bang, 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 luak nih, Bang. Saya udah nggak jadi luak, saya jadi daging. Nah, jangan di luak doang lo deh. Sabar. Ini kan laki gua tadiannya dia susahan dia. Lah iya kan teman saya bu, ini jadi begini bu, kayak jadi belagu. Ngomong jangan kuat-kuat, ada yang sakit. Di sini deh. Hah? Di sini. Di rumah sakit. Di rumah sakit tuh banyak yang sakit makanya. Gua baru sembuh dari sakit gua. Hampir sebulan setengah gua dirawat di rumah sakit. Iya. Cuman kata dokter Pramadi, kurangin kopi hitam. Oh gitu. Banyakin air putih sama susu. Cuman bini jangan bilangin, kalau bini Pak Madi jangan terlalu banyak susu. Kenapa? Jelek. Kok jelek? Sehat. Apaan dilendel, sini ada, sini ada. Emang kucing. Kira susu apaan, Made? Gue dibilang sama dokter bego. Gue bilang orang susunya banyak banget. Gue pengen ngiler Makanya ngiler. tuh bang, contoh bang nih di Bekasi sini bang. Orang-orang Bekasi sini mah pada dagang, ibu-ibunya juga pada ngutang-ngutangin susu, Bayar bulanan, ngutangin susu, bayar mingguan. Ngutangin susu bang, kagak pakai dibayar. Iya, bayar DP-nya berapa? Lah kalau kagak diutangin mah susah bang. Iya. Bisa tukang gambar pada ngis. Hah, banyak anak-anak di bawah sumur. Umur. Kabar? Ya, Pak. Buset manggil baba. Apa baba lu udah mati? Ya lupa. Sabar. Ini lagi ngambil minum buat ini, buat Buat gua. Kopi gua sini bawa kemari. Ini adanya air putih doang ini, kita nggak apa-apa. Ya udah, air putih nggak apa-apa. Ah, apa banget lagi dah. Sabar ya Allah. Nih kembar tuh yang jorok modal gini nih. Lah megang air tangannya keren semua. Itu namanya apa, kayak dia udah jadi akrab sama dia, jadinya nurut. Kabar? Ya, Pak. Sini. Pakai sedotan bang. Lupa, orang lupanya ada makanan, saya lupa lagi. Sedotannya mana? Sedotannya lihat dulu, lagi dicari ini nih. Gua sama anak musik kali minjem sedotan. Ini air gua kayak butak begini. Lupa. Ya boleh jadi lu bekas makan kagak kecopok. Bukan apa-apa, tinggal minum doang, jadi susah banget. Minum yang minum sudah tuh. Ya masalahnya bukan apa. Ini pada gila semuanya ya. Emang teman saya lagi susahnya Pak, begitu. Makanya saya berani diangkat jadi sama bininya, ini orangnya orang kaya, jadi kaya dia Pak. Lu nggak boleh begitu bang. Ya. Lupa. Mati gila kali ya, itu kan keras Pak. Aduh. Lah sedotan ginian. Udah kayak es bambang. Ini pukulan gua keras banget tadi. Lah ini mau bisa keras ini. Aduh, malah gua sakit nih. Lu sabar. Bang, lo kan aki-aki lagi jilatin pukulan gua. Ini ngobrolnya gua ini mau sama mandi. Lu bisa banget lu, ngawan banget lu. Awas sih saya. Tuh kan bengek kan dia kan. Kebangetan makanin pukulan gua. Kalau gua pergi mobil yang merah cuci. Merah. Ya. Mobil bapak. Kenal mobil nggak? Lah kenal Pak. Udah sana yang merah cuci. Ini mobil bapak bukan? Emang gua punya mobil? Mobil siapa? Ya asal yang merah cuci aja. Rajin amat. Lah kira mobil dia. Mama, Oh, lalu gua yang manggil bini gua, lu yang enak sih. Sabar. Manggil mama makan udah cuci tangan. Udah kebangetan lapar. Bunda, Iya, ada kentut tut aja. Jangan pakai mama sama bunda, panggilnya embeb. Panggil mama bunda. Gua mau ke Cikarang. Nah, iya tuh. Ngapain? Mau ngeliat tanah di sono, katanya tanah lagi murah. Deh, sekarang mau beli tanah beli apa nggak usah pakai pergi, cukup di Pacebok. Ya orang kayak gila. Yang dari sini ke sana. Buset, Pacebok. Bukan di Pacebok yang lihat di kutub. Saya di kutub. Gua tadi kemarin pakai Google. Bukannya kutub itu bang, yang pakai onan, yang pakai si Karnet, siapa sih? Junet. Gua mau di sono katanya tanah lagi murah. Iya. Gua mau lihat dulu. Jadi harus dilihat. Iya. Jadi udah pakai begitu-begitu kita Nggak usah, mau. kalau gitu gua nggak lihat langsung. Oh. Ah, sabar. Lu ngikut. Saya ngikut. Ah, gua naik Grab, lu Uber ya. Jadi bisa. Yang online. Gua mau ke Cikarang. Iya. Supaya ngirit ongkos, jalannya nggak macet. Iya. Gua naik Grab, Ya. lu Uber. Udah motor. Ya online kan, ojek online. Uber gua. Brengsek banget lo. Lah kalau dia lagi naik gue lagi lari-larian. Dia mau online. Cuma marah-marah mulu, ih. Lah kalau ini bu teman saya rese bu ini. Ya, tapi kan sekarang jadi juragan. Lah tapi saya suruh lari-larian ngumber dia nggak Nggak lari. ngapa-ngapa. Ya, sama gini. Pembantu ini pembantu. Sama gilanya berarti bininya. Darah tinggi lo. Bisa ngikut, saya ngikut mbak. Ya. Jangan suka ngadek-ngadek, ntar ampek aja lu. Iya. Jangan suka ngatain orang. Duit yang di kulkas lu bawa. Coba itu. Orang juga kaya kagak ada yang duit di kulkas Nggak tadi. ngapa-ngapa, Bang, kan gua orang kaya. Gua ngitung duit tapi pegel gini larian. Tuh, dia orang beruang. Eh temannya macan. Lu Orang masalah mulu, Bang. lah kalau beruang, Maksud gua yang banyak duitnya. Beruang. Ayo, ayo. Mau ngapain itu sama sama mau nyeragak begitu? Ini mau bikin di sini doang kapan? Mau ngapain begitu? Eh, emang lu pengen nyium nih, nyium nih yang mana lu mau nyium? Malah bajunya gede-gede banget. Ngikut ya? Kan kalau lu ngikut sama kolot siapa yang ngisiin? Saya mesen jangan makan sampah ya. Cacing jangan dimakan. Emang bini gua bodoh. Saya ikut apa ya bu ya? Lagian lu pakai pesen gua, emang lu laki gua? Iya bukan ya. Emang lakinya siapa sih? Lakinya? Salah. Itu yang pemain musik keponakan abang semua itu ya.